Evo, baš dobro pitanje. Niko me nije ni pitao. Kad sam ja pošao da bacim bombu, na koga sam ja pošao da bacim bombu? U kafić Srbija. Ko je bio dole u kafiću? Dole su bili Šešeljovci, Arkanovci i naoružani. Vojska koja je bila spremna da napane Bijeljinu. Da napravi zločine što je napravila. I domaći Mirkovci. Vojska, a no civil. Nije civila, djece, nejači. Znači, naoružan ljudi su bili dole. Srbijanci, domaći, Bosanci, Srbi. Oui. Je suis d'accord avec vous, monsieur. Predsjedavajući, slažem se s vama, gospodine, ali ako ste vi uradili to što ste rekli da ste uradili, dakle pokušali da bacite ručnu bombu, onda su ti ljudi možda također želili da se vama osvete, uključujući i Arkana, koji je također mogao biti ranjen tom bombom. Umjesto toga on je došao da vas spasi od drugoga koji je došao da vas maltretira svojim bajonetom. Ja imam problema da to shvatim, ali sve je moguće. Gospodine Šešelj, možete nastaviti. Arkan nije mene spasio. Da ja nastavim. Gospodine Gušaliću, vi ste rekli da je kafić bio pun Arkanovaca, Šešeljevaca, Mirkovaca i vojske. Yes. Da li je to logično da se jedna značajna vojna sila koncentriše u jednom kafiću? Pa to je moguće. Znači... Moguće je. Po mojim saznanjima, nikakvih Arkanovaca u Bijeljini nije bilo pre početka sukoba. Arkan je u Bijeljinu došao tek sutradan i ukupno je imao 30 ljudi računajući sebe i uključio se u borbu. Dakle, izmislili ste da su Arkanovci s Arkanom ranije došli. A izmislili ste i da su Arkanovci i Šešeljevci u Amajlijama vršili obuku. I to je izmišljeno? Da. Nikakvih Arkanovaca i Šešeljevaca nije bilo u Amajlijama. I ko je bio? Ako možemo znati. Bila je JNA, bila je teritorijalna odbrana. Drugo. A vi ste ih obučavali? Ja ih obučavao. Pa tvoji ljudi? Moji ljudi obučavali JNA. Domaće. Da. Jer sam ja imao eksperte koji će obučavati teritorijalnu odbranu. Jesam? Ja mislim da jesam. Dobro. Ajde ako mislite. Vi dakle po svom mišljenju svedočite. No, po mišljenju, po istini. Ajde po istini. Drugo, u vreme tog sukoba unutar Bijeljine su bili samo članovi Srpske radikalne stranke. Iz Bijeljine. Sa oružjem. Nijedan član Srpske radikalne stranke iz Srbije nije tamo bio. To govore drugi svedoci muslimani ovdje. Znači... A Arkan kad je došao u Bijeljinu 1. aprila došao je u Dvorove da je bila koncentrisana srpska teritorijalna odbrana i odakle je krenula u obračun sa muslimanskim oružanim formacijama. A unutar Bijeljine, u centru Bijeljine, jedini otpor muslimanskim snagama pružali su srpski radikali predvođeni Mirkom Blagojevićem. I nikoga nije bilo osim srpskih radikala i Mirka Blagojevića. To ste izmislili da je Arkan tad bio u Bijeljini. Je li tako? Nije tako. Dobro, ako nije. Rekli ste da smo ja, Arkan i Mirko naoružavali Srbe. Otkud vam ta informacija? Tako se pričalo. Otkud nama oružje? Otkud vama oružje? Da. Što mene pitaš? Pa ko je pričao to? Žene u Brijačnici? A žene u Brijačnici. Narod. Narod je pričao da ja, Arkan i Mirko naoružavamo Srbe. Ono što smo mi odvajali 50 godina, svi zajedno, i Srbi, i muslimani, i Hrvati, to ste dao. To su skladišta JNA.
I mi smo preuzeli skladište JNA tamo. Sve ste vi preuzeli, sve je vaše bilo. Aha, dobro. I to je interesantno. Dobro. Sve ste vi uzeli. Rekli ste da ste posle, malo ćemo ovo preskočiti, pošto nemam razloga time da se bavim, odvedeni u logor Batković. Ja. Je li tako? Samo što nije pošlo za ruku da napravite etničko što ste stijeli. Ma dobro, pustite to sad. A to me sad ne interesuje. Pa stijeli ste napraviti. Mene to sad zaista više ne interesuje. Znam da kažete da su vas Srbi tukli u logoru Batković. Ja. Je li tako? Ja. A da li su vas u logoru Batković tukli zatočeni muslimani, muslimanski zarobljenici? Jesu. Koji? Dvojica. Kako su se zvali? Špajzer, Žemal, Alilović i Piklić, Fikret. Da nije bio Džemal Zahirović? Žemal, rekao sam. I Piklić, kako se zvao? Fikret? Fikret, da. A zašto su vas tukla ta dva zatočena muslimana? I pretukli su vas žestoko, je li tako? Da spava se svoje glave, ne samo mene, udaralo su sve. Sve logoraše su udarali. Ovako. Please be seated. Izvolite sjesti. Predsjedavajući, nastavljamo sa sjednicom. Dajte da sada uvedemo svjedoka. Molim da poslužitelj dovede svjedoka. Pre nego što svedok uđe, da li dozvoljavate da iznesem komentar te vaše odluke o redigovanju? Da izrazim svoje protivljenje? Oui, allez-y. Gospodine predsjedavajući, ovaj svedok tvrdi da su ga u logoru Batković sistematski tukli srpski vojnici, odnosno stražari. A to nije istina, njega su tamo skoro namrtvo pretukli njegovi sunarodnici, također zarobljenici, iz razloga koji su ovdje izneseni. To obara u fundusu tezu o istinitosti njegovog svedočenja. I zato sam protiv toga da se to rediguje iz zapisnika. Ako ćemo redigovati svaki detalj, svaki podatak koji dovodi u pitanje istinitost celog svedočenja, čemu onda uopšte unakrsno ispitivanje? A to su opšte poznate činjenice. To znaju svi muslimani koji su bili u tom Sabinom centru za zarobljenike. Predsjedavajući, gospodine Šešelj, preći ćemo na privatnu sjednicu na samo par trenutaka.